Assalamualaikum. Waalaikumsalam, silahkan masuk. Loh Bu, lagi nyiapin makanan. Rajin banget sih. Iya Bu, buat anak-anak. Kamu ini suka banget gangguin orang. Kalau Bu Dewi mah emang rajin masak. Tapi kenapa nggak nunggu makan gratis saja, Bu? Halah, makan gratisnya kapan? Lawang yang dibutuhkan sekarang kok. Bapak ini pendukungnya Pak Prabowo, makanya apa-apa selalu Pak Prabowo. Lagi batuk-batuk Bu. Iya nih, udah 3 hari nggak sembuh-sembuh. Ini Bu, fix me. Cobain deh, ampuh buat jaga stamina, imun, dan melancarkan pernapasan. Aman nggak Bu Dewi? Tenang, aman kok. Ini 100% herbal dan direkomendasiin sama Dokter Zaidul Akbar. Cobain deh.